Dai ni ngai hku na lajang da ai mungga ga baw gaw, n galu na re dai ni i, mungga n galu na re, mungga ga baw gaw, English hku nga yang gaw, anhte next slide gaw nga ai. Choosing God's Voice, i ngai moi Greek, Choosing God's Way ngu hpe mungga htawn ai. Dai ni hta ngai gaungzin soi loi dai Karai Kasang hpe lata ai lam hpe ngai soi da, ndai kalang gaw, Choosing God's Voice ngu, Karai Kasang a nsen hpe anhte lata na madat la ga, ngu i, ngai nam a n-gun la na, ngai nam a n-gun la ra hpa ai mungga ga baw rai nga ai i, ya na masa hta e. Ngai hku nan dai chyawm daw langai hpe shawng hti mayu ai, dai ma anhte next slide kaw nga ai. Dai gaw Yawhan laika daw kaba 10, daw kaji 27 gaw, nye a sagu ni gaw, nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkang nang ma ai. I kalang mi bai hti na, Yawhan laika daw kaba 10 daw kaji 27, nye a sagu ni gaw nye a nsen madat ma ai rai nna, ngai shanhte hpe chye nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Matut na ngai chyum daw langai hpe bai hti mayu ai. Anhte ni ndai Yawhan laika daw kaba 8 daw kaji 47 rai nga ai. Karai Kasang hte seng ai wa gaw da, Karai Kasang a ga madat nga ai. Nanhte gaw Karai Kasang hte n seng ai majaw n madat myit dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai ga lahkawng yan gaw Madu Yesu tsun ai ga rai nga ga i, Karai Kasang hte seng ai wa gaw Karai Kasang a ga madat ai da. Ya dai ni na mungkan gaw, anhte phone kaw yu yang mu, jahpawt rawt ai hte notification ni hkyeng taw ai ne, YouTube kaw mu hkyeng ai, Facebook kaw mu hkyeng ai, dan na anhte na ndai news nga kaw mu, pa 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 di jahpawt de, alam galaw ngoi ai hte, anhte mungkan a nsen ni hpe grai na loi ai. Phone yu dat yang, jahkring na laman gara mungkan de du mat je le, Facebook mungkan kaw bai du mat ai. Jahkring na laman anhte ni jahpawt rawt ai hte pyi, ndai shiga mungkan de anhte du mat ai i, mungkan ga na anhte mung masa nsen, sut masa nsen i, anhte ni ndai entertainment anhte shangwi shapyaw ai, yu ngwi mahku byin ai, mahkra nang lu mayu ai nsen ni, nang n kam na timung, phone ntsa gaw yawng mahkra madun ai, ndai prat gaw anhte asak hkrung ai, grai gaw madang tsaw ai prat rai nga ai. Rai timung, nang Karai Kasang a nsen hpe na la ai ni? I, ya prat hta e YouTube kaw mahkra nga ai zawn, Karai Kasang mungga htawn ai mang nga i. Ya anhte ya ndai America ga gaw radio station ni grai nga, anhte ndai 94.9 KLTY i, dai Karai Kasang hte seng ai radio station ni kaga ndai sumsaw mahkawn ni. Rai timung, radio station kaw gaw radio ni dat taw ai. Rai timung, nang dai radio station hpe rim la lu na matu nang tune in, nang radio hpaw ra ai. Dai majaw ya kaw mung, Karai Kasang gaw ya na prat kaw mung, shi a Karai Kasang gaw shaga taw ai shi mungga hpe, Karai Kasang gaw galoi mung shaga n sim ai. Rai timung, anhte ni Karai Kasang a nsen n na mat ai ngu gaw, anhte tune in i, anhte ni radio hpaw da nhtawm, anhte a receiver n nga ai re majaw, anhte ni Karai Kasang a nsen hte anhte sanggang taw re majaw, dai ni anhte Karai Kasang nsen hpe na la na matu, grai ahkyak gak ai. Nang gaw sagu ni hte anhte kamsham ai kashu kasha hte Karai Kasang gaw shingdaw da ai. Sagu ngu gaw sumnung ai. Shanhte na gaw, anhte mungkan masha, anhte masha ni gaw 360 degree re, anhte lu ni hku kayin mai. Ting sagu ni gaw 300 degree re ai. Hpang kaw na gaw mu lu ai, da, tim shanhte ndai nau san san n mu ai, da, sagu ni gaw. Dai majaw shi gaw, nsen chyawm mi gaw, sagu gaw, marai 50 n bung ai nsen hpe matsing ai, da. Na chyawm mi grai hkrak ai i, shanhte sagu shada da, nsen shapraw ma matsing ai, ya ngai hku na sagu rai byin yang e nsen ma matsing ai, marai 50 a nsen hpe shanhte lu matsing ai. Kalang mi anhte Chyum jawng gaw, kalang mung Chyum jawng gaw, sara langai, shanghpraw sara langai, tara wa gaw ndai de seng na i, shi gaw, wora Israel mung de du sam ai, ndai sagu rem brang ni, sagu rem na nga na shanhte rau, sagu ni mahkra i, ndai zawn e pa layang sit lali ai i, ndai singdu ni nga gaw shanhte sagu rem ai da. Shana de du yang gaw, gara hku galaw i nga yang, ndai sagu rem brang ni gaw, shanhte na nsen de shanhte prik prik prap prap la i, shanhte she hku tsun ai rai, sagu ni yawng machyawm na kayau ai rai timung, dai shana de wa mahka, dai tinang na sagu rem wa a nsen hpe madat na yawng group, group i, tinang group hte tinang rai mat ai, gade kayau da timung i, dai hpe anhte hpe n-gun sa jaw ai, mungga gaw mu dai hku re, nang gaw Madu Yesu a sagu rai yang gaw, sagu gaw shawng de gaw n mu lu ai, nsen hte hkawm ai, ya na sagu gaw uhpung hte hkawm ai i, ya na zawn hkanghki ni zawn marai ngai hkrai i, hkan i, lusha ni hpe hkan i rim hkawm ai ne, sagu gaw, na na ndai kaga i, ya na zawn ndai dazeng ngu ai i, tinang n chye ai stranger, shanhte na ndai nsen hpe mung kajawng chye ai, shi gaw uhpung hte hkawng ai sagu ni rai nga ga ai re. Dai majaw shi gaw nsen hte hkawm ai re majaw, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha gaw, nang gaw sagu rai yang gaw, Karai Kasang a nsen hte anhte hkawm na grai ahkyak ai. Matut na grai lawu kaw na tsun da hte maren, Karai Kasang hte seng ai ni kamsham ai, Madu Yesu hpe hkap la da ni mahkra gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang hte seng yang gaw, nang Karai Kasang a nsen hpe madat mayu na re da. Dai majaw, tinang hkrai tinang ma anhte ni myit yu ga, ya anhte ngai ndai mungga gaw matut na anhte n-gun jawm la ga, Karai Kasang a nsen hpe anhte hpung sara ni, hpung up ni, masha kaba ni, kanu ni, kani kasa ni sha madat na ahkyak ai ne, Karai Kasang a nsen hpe madat na gaw ma ni ma grai ahkyak ai. Anhte gade na asak hkrung sa lam hpe n-gun la ga i nga yang, Samuela na asak hkrung sa lam hpe anhte i n-gun la ga, ma naw rai shi ai, nkau mi gaw 8 kaw na 15 ning lapran i, shi gaw shi na kanu Hana akyu hpyi na lu da, shi kanu Hana gaw ma n lu mai masha re, Htingnu kaw sa na kyu hpyi, dai shaloi Karai Kasang a sum Htingnu gaw Shilo mare kaw nga ai, Jerusalem kaw n re ai, Shilo kaw i, dai kaw nga ai, dai kaw sa na kyu hpyi na lu da ai ma re majaw, Karai Kasang hpe bai jaw ai, i, chyu ni hpa ni hka, Karai Kasang hpe jaw ngut, dai hpang gaw, Samuela gaw, hpaw i, Htingnu kaw kaba wa ai, ndai Karai Kasang a myihtoi ni gaw Karai Kasang a shingran mu ai, Karai Kasang yup mang kaw na shaga ai, Karai Kasang a nsen hpe man na ai, i, amyu myu na ai, ting ndai zawn re Karai Kasang a nsen hpe na ai gaw Samuela gaw kaji jahtum rai nga ai, i, anhte mungga kaw yu yang i, dai lana mi na ten da shi gaw Karai Kasang a ga sati sumpu na makau gaw yup taw ai shaloi, Samuela e, Samuela e ngu shi hpe shaga ai nsen hpe na ai. Sa na shi gaw, wora de nga ai, de yup taw nga ai, Eli shaga ai shadu na, Eli kaw shi sa ai. Madu nang ngai hpe shaga ai ni ngu tsun yang, ngai n shaga ai, nga na. Dai hku shi kalang sa ai, hkawng lang sa ai, masum lang sa ai, masum lang sa loi gaw, Eli gaw chye mat ai, Eli gaw asak kaba sai, shi kasha ni mang nga, Eli gaw hkinjawng agyi re ai. Asak kaba sai, rai timung, masum lang ngu gaw, Eli gaw chye mat ai, ndai gaw Karai Kasang a shaga ai nsen re ai. Dai hku shaga yang, Madu e, ngai nga nga ai ngu htan rit, ngai madat taw ai ngu htan rit, ngu sharin dat ya shaloi, mali lang ngu gaw, Samuela gaw, Karai Kasang shi na makau kaw tsap ai, da yaw, anhte mungga kaw tsawm hti yu yang, anhte Karai Kasang gaw shi makau kaw na tsap ai, ga shaga loi, Madu e, ngai madat nga ai, nga na, Karai Kasang a nsen hpe shi madat la ai, shi hpe Karai Kasang jaw ai nsen gaw Eli a dum nta masha ni hpe ngai hku na ari jaw na re. Eli a kasha ni gaw, i, Karai Kasang a magam gun na kasha ni re ai, i, sumhtingnu kaw mung nga ai, i, dai hte mung ni ai, rai timung, n hkru n kaja galaw ai, Karai Kasang a, i, hpa i, Karai Kasang a ningmu, Karai Kasang a ningmu hte, i, pungman nawku jawng, nawku htingnu sa timung, n nga shaloi, Karai Kasang a nsen hpe ma shanhte n na, madat la na ma n nga ai. Ani Samuela gaw grai kaji ai, i, ndai nawku, dai sumhtingnu kaw ra ai ni mahkra shangun, i, Eli a, i, shangun ma tai na ma, ndai gaw Karai Kasang a nsen hte na na, Samuela gaw kaba wa shaloi, tara agyi ma re ai. Anhte yawng chye ai myihtoi ma re ai, hkawhkam Shawlu hpe mung namman jaw ya ai, hkawhkam, myihtoi wa re ai, Dawi hpe mung namman jaw ya ai myihtoi wa re ai. Dai majaw ndai hpe yu yang, Hana gaw Karai Kasang a nsen hte na na matu, Karai Kasang a ningmu ni hte ladat hpe sharin na matu, Samuela hpe kaji kaw na nawku jawng gaw, i, nawku jawng ngu na sumhtingnu kaw wa tawn da ai rai nga ga ai re. Dai ni mung, anhte a kanu kana ni, dai ni anhte a kashu kasha ni gaw, hpa baw nsen ni madat ai rai. Ngai yu yang gaw, i, anhte ya na numsha ni mahkra, ma kasha ni mahkra le, TikTok account yawng nga i, anhte nta kaw na, Mun Seng gaw, i, TikTok gaw, oh, labawk kanga taw i, kai, Sunday school gaw sa na mahkawn hkawn yang gaw, n chye ai zawn zawn i, hpa mung n kam galaw zawn, a gaw TikTok gaw apyet kanga la. a pyek kanga taw ai labawp ni, ndai ni, la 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 nga i, TikTok hkan ni, dai na Facebook hkan ni, dai na mahkawn ni madat ai i, ma ni yawng chye ai, mungkan a nsen hpe kaji kaw na yawng na, yawng chye ai, yawng chye lang ai ma ni i, yawng chye ai. Rai timung, anhte na ma ni, Karai Kasang a nsen hpe na la ai i, nga na dai grai ahkyak ai, sara nu wa ni. Ya, nawku hpung gaw masha n nga wa ai ni, makam hta e ndai mungdan gaw hkrat sum wa ai ni gaw, next generation ni Karai hte n hkawm sa wa ai, Karai a nsen hpe n na wa ai rai nga ga ai re. Nkau mi nawku jawng sa ai, praise and worship nga yang boring byin ai. Kaga hta gaw shanhte boring n byin ai. Dai majaw dai ni ya anhte ni ma kaji yang anhte Karai Kasang hte ni htet na matu, i anhte nawku jawng gaw woi sa ai. Dai grai hkrak ai re. Karai Kasang a mungga ni hpe na lu, gara hku na lu ai mungga anhte ni Sunday school na mu na lu ai, tinang kanu kana ni na mu tsun dan ra ai. Dai ni Karai Kasang gaw mungga gaw i chyoi pra ai wenyi kawut da ai re majaw, mungga, ningpawt ninghpang kaw na i anhte shingran laika, anhte du hkra nga ai, laika buk 66 nga ai, i dai gaw Karai Kasang a nsen ni anhte ngai na lu ai. Anhte YouTube kaw na madat na i, anhte mahkawn ni hpe ma anhte hpaw da ya na i, i tinang a ma ni dai ni Karai Kasang a nsen hpe na na grai ahkyak ai ngu na ma yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte asak kaba ai ni pyi makam hta i asak kaba ni gawng kya na matu, i Karai Kasang a nsen hpe n na wa shaloi, anhte ni ndai wenyi hta e, hpa baw i, hkraw wa ai, dryness anhte byin wa ai, anhte ni n kam madat wa ai, n kam shamu ai, anhte wenyi hta hkrat sum ai lam ni law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni na ahkying ten hta n daram law ai prat mungkan a pyaw hpa lam law ai mungkan a anhte a myit masin ni hpe lu gang ai prat hta e, dai ni nang ngai Karai Kasang a nsen hpe lata na madat la ga, tsawra nu wa ni, Karai Kasang a nsen hpa baw shaga taw rai, i anhte ni myit n pyaw hpa ni mungkan kaw gaw grai nga ai re. Rai timung, Karai Kasang a nsen hpe na ni gaw shi ga sadi hpe anhte chye ai. Na makau gaw, i mun mun, i galau ai rai timung, nang hpe n hkra na, Karai Kasang a nsen gaw anhte n-gun lu hpa re. Ya anhte Facebook hkan ni mu ai, i ya hte mung anhte hkang hpunau la wa ai, yawng hpe shanhte depression law wa yang gap sat gaw, masha ni hpe sanat gap sat gaw, sanat mari na pyi naw grai hkrit ra baw re i, mari da yang gap sat chye, anhte si rung si gaw gaw mung, depression question hpe anhte galoi mu san ai i, masha wa tinang nang hkrai nang asak hpe i jam jau jaw mayu kun, masha ni hpe jaw mayu kun, dai ni ngai gaw si gaw gaw galaw re majaw, mahkra, grai myit ru na, cancer byin na, du cancer byin na, madu wa ni kabai da na, manghkang hte byin ai ni ma grai sa ai. Shanhte hpe yu yang gaw, mungkan ga gaw n kam nga sai i. Yu yang sa ai hte pyi myit kabaw e, myit pyaw hpa lam n nga ai i, mungkan ga kaw na pyi pru mat mayu sai. Grai yak hkak ai, anhte Myen mung masha ni grai nga ai, kaga masha ni ma anhte grai nga ai. Karai Kasang a nsen hpe shanhte na la na grai ahkyak ai i. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni nan, anhte mungga hpe galoi mu anhte ni hti ga, Karai nsen hpe anhte lata la ga, ahkying ten jaw na anhte madat la ga, Karai a mungga gaw anhte a matu n-gun, anhte a matu n-gun re, anhte a myit mada lam rai nga ga ai re, ngu ma n-gun jaw mayu ai. Anhte matut na, anhte Mawshe a lam hpe mu, anhte kachyi mi n-gun bai la ga i. Ndai Mawshe, anhte chye ai, Mawshe hpe Karai Kasang gaw hka kaw na hkye la ai re. Mawshe ni shangai ai prat hta e, Israela masha ni grai law wa ai re majaw, Egutu ni gaw Israela masha ndai ni grai law wa yang, anhte a hpa baw i hpyen ni hte pawng nna, anhte hpe gasat na dang kau na hpe tsang ai majaw, shanhte hpe mayam shatai kau ai i, mayam nga ai majaw, shabrai n lu ai i, Madu a tsun ai hku galaw yang she lu sha ai prat gaw re. Mawshe prat gaw mung, Mawshe ni hpe baw la kasha shangai yang, gara gaw kabai bang da aw, Nile myit ngu ai dai hka gaw kabai bang shangun ai prat re. Rai timung, Mawshe a kanu hpe Karai Kasang lata da ai hte maren, Mawshe mung shangai ai hte tsawm ai hte maren, Karai Kasang hka kaw na lata la nna, Mawshe gaw i mayam ni mahkra kaw na grai madang tsaw hte, hpa baw i, Egutu hkawhkam wang gaw shi kaba wa ai. Shi a Hebre masha i ni mahkra mayam byin taw shaloi, hkawhkam hkaw seng a kasha hte shi asin myit myit madang tsaw tsaw hte hkawhkam hpaji chye ai, gasat ai hpaji chye ai, kaba wa ai re. Shi na shi gaw shi a amyu hpe ma shi malap ai. Kanu gaw shi hte mu lu ai daram gaw shi a amyu ga ma sharin ya ai. Shi a identity, nang kadai re, nang gaw kadai kaw na yu hkrat wa ai. Egutu kaw nga ai rai timung, Egutu ga hpe hprat chye ai rai timung, Egutu gaw shanhte a du ni, salang ni, dake asim myen lu dan sa ni rai timung, nang gaw Hebre masha re ngu hpe shi chye ai. Dai majaw shi gaw myu tsaw ai, grai myu tsaw ai, lani mi na ten hta shi a Hebre masha ni hpang de shi sa ai, shanhte hpe adup kayat ai ni hpe shi mu ai. Dai majaw shi dai hpe shi hpa i adup kayat roi rip ai hpe mu taw majaw, n dang hkam ai majaw, dai Egypt, Egutu la hpe shi kayat sat kau ai, nga na anhte mungga kaw hti lu ai. Shi kayat sat ai masha kadai n chye rai timung, shanhte a masha mu taw ai. Hpang shani Hebre shada da i shanhte ni ga law hkat ai shaloi, shi sa ai shaloi, shada da hkum ga law hkat mu, tsawra mu, nang hpe kadai anhte a du de tara agyi shatai ai rai, nang mani na Egutu masha hpe sat ai zawn, anhte hpe sat na n rai nga na, dai ga hpe na mat ai shaloi, shi hprawng ra mat ai, dai ga hpe Hparao hkawhkam hpe na ai shaloi, shi hpe hkan sat ai hkawm ma i. Ndai gaw yu ai shaloi, Mawshe a asak hkrung sa lam gaw, i shi grai gaw byin ai, shi tsawra ai, shi amyu sha ni hpe shi tsawra ai, shi kadai re ai ngu hpe ma shi chye ai, mung masa lam hpe shi chye ai. Rai timung, shi ndai Karai a nsen hpe n na shi shaloi, shi ndai kaw sa na galaw ai shaloi, myu tsaw myit hte, mung tsaw myit hte, n dang hkam ai myit hte, wa rai na shi ndai manghkang hpe hparan ai shaloi, hpa byin mat ai, shi awng dang ai lam shi n nga ai. Shi hpa byin ai shaloi nga, waran pye byin mat ai, waran pye nga yang, dake hpan waran htuk da n mai shang ai, Egutu kaw shang yang sat na na, oh, Midian de shi hkawm mat ra ai re. Dai gaw shi, lani mi na ta Midian kaw shi hkawm na she, shi dai kaw dinghku de ai, ma ma lu ai, shi sagu rai wa byin ai. Rai nang shi asak 80 ning du ai shaloi, lani mi na ten hta, ndai sumwawng singwum e, ndai wa wan hkru taw nga ai, rai timung, yawng wa nyip hkang hkru sha, wan wa dahku hkru taw na, dai kaw na, Mawshe, Mawshe ngu ai nsen hpe shi na rai nga ga ai re. Karai Kasang a nsen hpe shi na na matu i, lata na na matu, 80 ning shi na ai re i, jau jau hpa na n na ai ta, Mawshe gaw grai byin ai, Karai Kasang gaw Mawshe hpe lata la ngut chyalu re, tsawra nu wa ni, shi lani mi na ten hta ningbaw tai na re, lani mi na ten hta Israela masha ni hpe Hkanan mung de woi awn na, namik kumla kaba hpe tai na wa re, Karai Kasang gaw mi kaw na lata nga chyalu re. Rai timung, Karai Kasang bungli n galaw gaw, shi nsen n na ai shaloi, shi nsen hpe n chye madat ai shaloi, galaw ai ni gaw Karai Kasang gaw bungli n galaw ai. I, nna Mawshe gaw asak 80 ning shi na mat ai re. 80 ning du yang she, Karai Kasang a nsen hpe shi na ai, shaga ai nsen hpe na ai, nang hpe ngai jang lang na, Hparao kaw sa na nye a kashu kasha ni hpe nang woi awn na matu, nang hpe ngai dat na, nga na, shi mu ai shara gaw san seng ai shara re, Karai Kasang a nsen e hpe shi na ai, Karai Kasang shi hpe lata la ai hpe shi na ai, ngu hpe mu mada ai. Anhte yawng mu ai hte maren, anhte Mawshe namik kumla 10 jan n-ga i, ya na zawn, Mawshe a daw hkrawng pyi, Karai Kasang a nsen hpe na ai shaloi, shi daw hkrawng ma asak hkrung ai i, labu tai nga yang mung tai ai i, daw hkrawng de lata mara nga yang mung hka lahkawng garan mat ai i, shi nup hpu hpe ni hku kabai dat ting pyi naw, hpa rai, anazing ni i, dai zawn re, namik kumla kaba gaw Karai Kasang a nsen hpe shi na ngut ai hpang, Karai Kasang shi hpe shaga ai i, nsen hpe na ngut ai hpang, namik kumla kaba lu galaw ai, ngu hpe anhte na lu ai re. Dai majaw dai ni, anhte ni hpa nsen ni hte anhte hkawm sa taw nga kun i, anhte Karai Kasang a nsen hpe anhte n na hkra, anhte hpa ni je bat da ai kun? Dai ni anhte a asak hkrung sa lam rau mung masa lam i, anhte myu tsaw lam galaw rai timung, ndai myu tsaw mung tsaw ni mung, Karai Kasang a nsen hte galaw na grai ahkyak ai. Anhte mungga gaw Sunday school na na anhte hti wa ai, Daniela ni zawn ni i, na Nehemia ni zawn ni i, anhte ndai Yawtat ni zawn ni, mungkan gaw manu mana i, empire, Egutu, Egypt empire kaba re. Moi na empire nbaw shi Egypt empire, anhte pyramid ni hte, ya anhte ni i ahkying ten lu yang gaw, ndai ashe le bai sa gaw, Egypt kaw ma sa chyai mayu shara ni anhte law law nga, grai seven wonder i, dake mungkan a manu mana, mauhpa hte gap da ai emperor kaba ni re. Dai gaw shanhte ni mying kaba ngu gaw, Karai a nsen hpe hkawm sa ai, Karai a ga hpe madat na hkawm sa ai. Daniela mung Karai hpe shi lani mi masum lang galoi mung kyu hpyi ai, shakgam kyu hpyi ai. Dai baw ni hpe Karai Kasang gaw mauhpa bungli galaw ai ngu hpe mu mada ai, tsawra nu wa ni. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe anhte gara hku byin tai shum mayu kun, anhte hpaga lam i, anhte hpaji lam i, i dai ne anhte ni sut masa lam i, mung masa lam i, dai gaw awng dang, mungkan ga gaw awng dang ai ni gaw, Karai Kasang hte re yang she anhte awng dang ai lam nga ai. Karai Kasang a mungga i, Karai Kasang kaw na sa ai ningmu ni hte sha anhte awng dang mai re. Dai ni, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ahkying ten ni gaw n nga ga ai. Dai majaw anhte ni lu ai ahkying ten gaw nang Karai Kasang hpe lata la nga ni i, lu ai ahkying ten gaw Karai Kasang a nsen hpe lata na ma ni? Madu Yesu gaw ndai Mahte, Marku, Luka kaw ma tsun ai, na tu ai ni na lu mu ga da, i Madu Yesu tsun ai. Dai hpe Mahte, Marku, Luka, dai marai laika buk masum hpe pawng dat ai shaloi, kru lang ting tsun da, dai laika buk masum su su pawng yang, kru lang, na tu ai ni gaw na mu ga, ngai moi yang n-gun jaw ma dai, ndai nawku hpung sanit a lam i, anhte ndai shingran laika gaw mu, wenyin daw ga le, na shi daw tu a ja ba zi nga na, dai ni anhte na ndai receiver i, anhte na lahkawng nga ai i, dai hpe na n nga na anhte hpe n na na tsun taw ne, wenyi na hpe anhte na na grai ahkyak ai. Karai Kasang a nsen hte anhte gaw sagu ni rai majaw, sagu rem wa a nsen hte anhte na na, sa na, galaw sa na, grai ahkyak ai. Karai a nsen hpe n na na galaw sa yang, magam gun ni ma hkrat sum ai. I anhte ningbaw ningla ni ma anhte hkrat sum ai. I Karai a tsun shaga ai hte Karai a ra sharawng ai lam hpe anhte n na yang gaw, anhte hta e awng dang ai lam gaw, anhte ni loi mi anhte hpa i, awng dang ai lam gaw loi mi na ai, ngu hpe anhte mu mada ai. Dai ni anhte Karai Kasang a nsen hpe n na na matu, hpa baw ni gaw dang da i nga yang, anhte Chyum daw nkau mi hpe ngai ndai hku sha hti mayu mat dai i. Na pat da ai matu gadoi n hkam ai na, nga na ma Karai Kasang tsun da ai. Karai Kasang a nsen hpe n na na, hpa baw majaw rai, matu gadoi n hkam hta ai. Shanhte madat mara lu hkra, ngai kadai hpe ga tsun nna, sakse shatai na rai ta? Yu u, shanhte a na matu gadoi n hkam ai na rai nna, n madat mara lu ma ai. Yehowa a mungga gaw shanhte jahpoi shara rai nga ai, dai hta sharawng awng ma ai n rai. Dai gaw Yeremi laika daw kaba 60 i. Anhte Yeremi laika daw kaba 17, 23 kaw gaw, Karai Kasang a nsen hpe n na gaw, anhte n madat ai majaw ma n na ai da. Shanhte mahtang n madat nna, na mung n na la ma ai, n na la ai hte sharin achyin ai n hkam la lu hkra, shanhte gaw tinang a du shaja ma ai, labing hkai ma re. Karai Kasang a nsen hpe n na na matu, tinang hkai tinang shaja ai, i shaja da ai. Anhte ndai nkau mi gaw myihtoi mahkra hpe tsun shangun dat ai hpe madat ai da. Myihtoi ngu gaw hpung shara ni, Karai Kasang a mungga ni hpe tsun shangun ai shara ni a ga hpe ma madat ai gaw, Yeremi daw kaba 25 daw kaji 4 gaw, Yehowa mung jau jau rawt nna, shi a shangun ma myihtoi ni mahkra hpe nanhte hpang de shangun dat timung, nanhte n madat myit dai, na mung n na la myit dai. Dai ni Karai Kasang a myihtoi ni, Karai Kasang a mungga tsun ai ni law law la nga ai, timung anhte madat la ga ai. Dai na anhte gumlau ai majaw, anhte madat hkraw ai. Dai gaw Isaya laika daw kaba 30 daw kaji 9 gaw, kaning rai nme law, ndai amyu gaw gumlau ai amyu rai nga ai hte, Yehowa a tara n madat hkraw ai kashu kasha ni rai nga ma ai. Shanhte gaw shingran mu ai wa hpe shingran hkum mu et, myihtoi ni hpe tengman ai hkum htoi myit, ga gwi ga pyaw she tsun mu, ga ngwi ga pyaw hte tsun mu, hkalau ai lam htoi mu, lam yen mu, tengman ai hpe koi mu, Israela chyoi pra ai wa a lam anhte a man e ip da mu, nga nna tsun ai. Nkau kau gaw Karai Kasang mungga tsun ai wa hpe pyi hkum tsun u. I, mungga de seng ai hpe galaw ai, anhte sut masa masha, anhte ndai dinghku masa, anhte kanawn mazum ai masa, mung masa ni hpe Karai Kasang mungga gaw ndai hku re ngu hpe tsun ai hpung sara ni hpe pyi hkum tsun u, nga na, n lu madat ai, Karai Kasang a nsen hpe shanhte n na, n kam na mayu ai. Dai gaw ya prat mung n re ai. O, Isaya myihtoi prat ni gaw ma nga ai. Nkau kau gaw myit masin hpe ja da ai majaw rai nga ai. Zahkaria laika daw kaba 7 daw kaji 12 gaw, kaja wa jep ai tara a ga hpe mung, moi na myihtoi ni a n-gup hte zaw nawng zaw wa, up ai wa Yehowa a wenyi shagun dat ai mungga mung, n na la lu hkra, shanhte gaw tinang a myit masin hpe nhpai lungzawng shaja nga ma ai. Nkau wa gaw Karai Kasang mungga hpe n na la ai gaw, i, anhte nsen hpe n na gaw myit masin hpe anhte shaja da ai majaw rai nga ga ai re. Dai ni ya ngai mu Sunday school ni mu sharin taw shaloi, kalang lang, i, ndai ma ni hpe Karai mungga hpe madat chun na matu pyi grai yak ai, i, ya na ma ni gaw n kam madat ai, n kam galaw ai ma malawm ai Sunday school gaw, nang ndai galaw u nga yang mu, n galaw ai, lata hpe dai hku sha jum na, dai hku sha dung ai ma langai hkawng lawm ai, i, mying chyawm mi gaw n tsun na, i, kanu kawa ni gaw Karai mungga hpe madat shum yu timung, Karai mungga wa shanhte na matu, i, hpa baw i, na hta na n pyaw ai kun, myit nan n lawm ai kun, myit nan shaja ai kun, n kam ai kun, rai timung, myit hkum daw mu, tsawra nu wa ni, tinang a kashu kasha, tinang nang ma, i, myit dai zawn re ai, myit daw hten ai, dai zawn re wenyi hta dry out byin ai ngu gaw, ndai hkan chau ai, i, ndai zawn re hkraw wa shaloi mu, n kam madat timung, anhte madat ga, Karai mungga ni hpe anhte hti la ga, masha gaw byin chye ai, tsaw ai, myit ai, anhte myit mung, i, hkri ai, hka ai, i, amyu myu anhte emotion mahkra hte re. Rai timung, Karai nsen hpe anhte madat la na matu anhte shakut ga, anhte a myit ni n shaja da ga, anhte a wenyi na ni anhte hpaw da ga, mungga hpe anhte hkaja ga, mungga lu na, madat na hpe, nkau mi chyawm mi gaw, nkau sara ni hpe tinang ra ai sha hkaw shangun ai ni ma nga ai da, mungga gaw tsun ai, tinang kam madat ai hpe sha, soi madat la ai ni mung n rai u ga, Karai Kasang a mungga gaw lahkawng ga mu dai ai rai majaw, tinang hpe sharin shachyit ai lam, tinang hpe nhtoi mu re ai, Karai Kasang a mungga gaw nye a shawng kaw nga ai, nhtoi, i, ngai hpe nhtoi shadu ya ai mu re ai. I, dai majaw Karai Kasang a mungga hte, Karai Kasang a ga hpe madat la na, anhte hkawm sa yang, anhte a asak hkrung sa lam ni gaw n-gun yawm chye ai re. Karai Kasang mungga de anhte madat na, ngai gaw awng dang ai wa re, Karai Kasang ngai hpe tsawra ai wa re, ngai gaw share ninghking re, ngu ai, dai nsen ni hpe Karai Kasang a ga sadi hpe anhte na na, shani shagu na asen hta e anhte hkawm sa mat ai shaloi, anhte a ma ni mung, Karai Kasang a mungga hpe anhte na la na re. Ngai moi ya na bat ma ma ni hpe madun ai, PowerPoint langai nga ai, nawku jawng kaw du timung, da, ndai nawku jawng kaw Facebook lang taw ni ma grai nga ai, nkau nkau gaw mungga lang ai, i, nkau ramma ni nawku jawng kaw dung taw ai, mungga tsun timung, o, kaga mungkan de, i, dai pawng ni ma ngai ma ni hpe madun ai, i, nanhte Karai Kasang hpe nawku na sa gaw, i, anhte ya na zawn mungga madat ai ma Karai Kasang hpe nawku ai re. I, anhte ndai gaw nawku woi ni sha nawku ai n re, dum ai ni sha nawku ai n re, sa dung ai ma nawku ai re ai. Sunday school sa madat ai ma, they are worshiping the Lord. Dai majaw Sunday school gaw lagaw ni, ninghku galaw ni, yup ai ni, i, Karai Kasang mungga hpe, i, dai hku madat ai ni hkum galaw mu, ngu, anhte gaw ra ting n ra ting gaw, anhte gaw sharin shaga ra, i, anhte na gawk gaw du wa ai re majaw, ninghku galeng ai ni, i, kadai ma ya anhte ni, Muslim ni hpe anhte yu ga, ngai gaw n-gun lu ai. Shanhte ni na ya Ramadan shata, lusha gam ai, hpaw 500 kaw na shana 500 n sha ai, mayen pyi n mayu ai, ma gun ai, nang hka lu u, nang dehydration byin chye n lu ai. Sara nu wa ni shanhte ma masha re. O, sai ma jasan ai, shanhte gaw jahpawt ma sha ai, shana ma sha, jahpawt jau jau sha ai, shana sha ai timung, shani n sha ai. Shanhte ni daram ting, shanhte a asak i n hkrung ai Karai Kasang hpe, shanhte, hpa baw i, bada i kai shai ngai kaji kaw na, ma ni du ga shanhte sha gam ai re. Rai di, anhte Hkristan ni, anhte gade ram na na lu gam ai kun, anhte lu gam ai pyi naw tu, i, anhte ni daw mi rang gam na hkying shi gawng gaw sha ga i, anhte ma ni Karai Kasang hpe gade ram hkrit ai kun, anhte ma ni Karai Kasang hpe gade ram anhte daw jau sa taw kun, anhte sharin la ga, kalang lang n kamsham ai i ni kaw na mung anhte sharin la na grai ahkyak ai, ngai gaw grai n-gun lu ai, shanhte kaji kaw na, kam ting n kam ting, shanhte gara hku sharin ai re kun n chye i, shanhte a ndai pali jawng kaw wa sa ai, shanhte i, pali jawng kaw anhte na zawn, anhte Hkristan ni na zawn creative hte pyi sharin yang she sharin na i, Arabi laika hpe hti shangun ai. Dai ni ya anhte Hkristan ni Hebre laika sharin u, mungga gaw Hebre hku ka da, i, ga shaka dingsa gaw, ga shaka ningnan gaw Greek laika, sharin ga nga yang gaw, wa mat na i, myit byin majaw shanhte gaw Arabi ga maw yawng alut lu ai, chyawm ai na Chyum laika hpe shanhte myen hku byan da hpe alut lu ai n re yaw, Arabi ga, Arabi ga, Hebre ga ni yak ai rai lu, ngai gaw chyum myit chyum jawng gaw n sharin ai, dai ni mahkra la ndai lahkra hku ka ai re i, anhte ni gaw lap ndai hku, lap ndai hku lahkra maga na byawng byan re, shanhte na laika ni, mawa laika ni zawn i, sharin na bengdu talung grai yak ai i, anhte ndai sara ni nawku, chyum jawng hkan e sharin ai ngu gaw i, grai yak ai. Rai timung, shanhte ndai hpunau, ndai Muslim myu sha ni gaw, ma ni shanhte sharin ai kaji kaw na alut tai, nawt tai i, n kam ai, kadai gaw n kam ai. I ma ngu gaw anhte i pressure jaw yang mung jaw ai, anhte gaw freedom hpe jaw ai, dai jaw ai. Rai timung, ndai Hkristan ma ni freedom nau jaw ai rai majaw, Hpang jahtum na freedom gaw Karai hpang de n sa ai freedom rai mat ai. I, Karai hpe n nawku ai freedom rai nga ai. Karai hpe hkrit kamyin ra ai hpe n chye freedom rai mat ai. Mungkan a pyaw ai naingan i, mung masa, dai mahtang she grau kaja ai zawn, i, dai hku mu mat ai, byawng byan kaja ai hpe n kaja ai mu mat ai prat gaw anhte rai mat ai. I, ndai freedom ngu ma, ma kaji e ten hta gaw Karai Kasang gaw na a kasha hpe mungga hpe sharin u, kaba wa yang dai lam kaw na n shai ai nga re majaw, dai ni, Karai a nsen hpe anhte kanu kawa ni ma, anhte madat hkam la ga, i, Karai a nsen hpe lata la ga, ahkying dan ni n nga ai, ahkying dan ni chyawm mi grai nga ai, anhte bat mi hta 168 nga ai hour, i, 168 hour in a week. Rai timung, anhte gade ram mi, Karai hpe anhte madat nga kun, Karai hpe nawku nga kun, Karai a nsen hpe anhte hkam la nga kun, bungli de seng yang gaw, anhte gumhpraw sha jaw yang gaw, Sunday du hkra mu anhte bungli lu galaw ai, grai san ai mai 100 kaw du hkra, anhte hpe gumhpraw jaw ai timung, anhte lu sa ai. Rai timung, Karai Kasang hte seng ai hpe gaw, anhte lata la na gaw, anhte gawng kya ai ni rai nga ga ai re. Rai timung, tsawra nu wa ni, nanhte ni mung Karai Kasang hpe tsawra na du sa ai, shang lawm ai majaw, mung grai chyeju dum ai, anhte DFW nawku hpung gaw, Karai hpe tsawra ai ni grai nga ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe anhte lata la ai ni rai u ga, i, Karai Kasang a nsen hpe lata la na, shi a mungga hpe lata la let, anhte ni asak hkrung sa ga, anhte sagu ni zawn, anhte sagu ni gaw, i, shada da, i, n garan hkrat ai sagu gaw, hpawng na, Madu a nsen hte rau re na, anhte hkawm sa ai uhpung uhpawng re. Dai majaw, anhte Karai a nsen ni hpe anhte madat la na, Karai a ra ai lam ni hpe anhte ni dai hte rau hkawm sa ga. Hpang jahtum hku na ngai mi hti da ai mungga hpe bai kalang bai hti mayu ai. Nye a sagu ni gaw nye a nsen hpe madat ma ai rai nna, ngai hpe chye nga nngai, shanhte mung nye a hpang hkan nang ma ai. Karai Kasang hte seng ai wa gaw, Karai Kasang a ga madat nga ai, hte tsun ai rai majaw, dai ni anhte ni mungkan hte lawka ni sai na la seng ai kun? Karai Kasang hte seng ai wa re kun? Sagu re wa kun? Sagu re yang gaw, sagu re maw a ga hpe anhte madat ai. Dai nsen hte anhte sa ai, dai jaw ai shingran hte anhte sa ai ni langai hkrai, byin tai ai ni langai hkrai rai ga, ngu na ndai shara kaw na, ndai mungga kadun mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu ai. Yawng a ntsa mung Karai nsen hte hkawm sa ni langai hkrai rai u ga, ngu na ndai shara kaw na n-gun jaw dat mayu hku re.